بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أيها المستمعون الكرام، قال المصنف الإمام شيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى في كتابه التوحيد، قال: باب الشفاعة. وهذه الترجمة معاشر الكرام عقدها المصنف رحمه الله تعالى لإيضاح ما يتعلق بالشفاعة من بيان لحكمها وحقيقتها، وبيان ما أثبته القرآن منها وما نفاه، لأن الشفاعة في القرآن ذكرت على نوعين: نوع أثبته الله سبحانه وتعالى، ونوع نفاه الله عز وجل. والشفاعة التي أثبتها الله سبحانه وتعالى في كتابه هي ما كان من ذلك بإذنه عز وجل، ورضاه بإذنه للشافع، ورضاه سبحانه وتعالى عن المشفوع له، كما سيأتي بيان ذلك من خلال ما ساقه المؤلف رحمه الله تعالى من أدلة. وأما المنفية فهي التي تطلب من غير الله فيما لا يقدر عليه إلا الله سبحانه وتعالى. وهذا الباب باب له أهميته، لأن من الناس من دخل في أنواع من الشرك في دعاء المقبورين وسؤالهم من دون الله والتوجه إليهم بالحاجات وطلب الرغبات، ويسمون ذلك شفاعة. والله سبحانه وتعالى قال في القرآن الكريم: ويعبدون من دون الله ما لا ينفعهم ولا يضرهم ويقولون هؤلاء شفعاؤنا عند الله. يقولون هؤلاء شفعاؤنا عند الله. فإذن هذا باب خطير جدا وقع فيه أناس في القديم والحديث في الانحراف والشرك، ويسمون ما يفعلونه شفاعة. ولهذا ينبغي على المسلم أن يقرأ آيات القرآن التي أوضحت الشفاعة وبينت الشفاعة المثبتة والشفاعة المنفية. والشيخ رحمه الله تعالى جمع من الآيات في هذا الباب تحت هذه الترجمة ما فيه كفاية في بيان الأمر وإيضاحه. Bismillahirrahmanirrahim. Pemirsa raja yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, Syekh memulai kajian pada sore ini dengan memuji Allah Subhanahu wa taala dan berselawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, juga menyapa ikhwan sekalian yang ada di Indonesia dan sekitarnya. Beliau berkata, qala al-musannif rahimahullah, berkata sang penulis rahimahullahu taala, bab syafa'ah, bab syafaat. Ikhwani wa akhwati fid din, azani Allah wa iyyakum. Terjemah bab ini ditulis oleh Syekh Al-Islam Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu taala untuk menerangkan kepada kita hal-hal yang berkaitan dengan syafaat, menerangkan kepada kita hukum syafaat dan hakikatnya, juga syafaat-syafaat yang diisbatkan oleh Al-Qur'anul Karim dan syafaat-syafaat yang dinafikan oleh Al-Qur'anul Karim. Karena ikhwani wa akhwati fid din, azani Allah wa iyyakum, syafaat sebagaimana yang diterangkan oleh Allah Subhanahu wa taala terbagi menjadi dua. Ada syafaat yang diisbatkan, yang disahkan oleh Allah Subhanahu wa taala, ada juga syafaat yang dinafikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Adapun syafaat yang diisbatkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'anul Karim adalah syafaat yang diisbatkan di dalam kitabnya untuk orang-orang yang mendapatkan izin dari Allah Subhanahu wa taala dan ridhanya, mendapatkan keridhaan baik orang yang memberikan syafaat dan juga orang yang mendapatkan syafaat. Adapun syafaat yang dinafikan
adalah syafaat yang diminta dari selain Allah Subhanahu wa taala. Kemudian ikhwani wa akhwati fid din, azzani Allah wa iyyakum, bab syafaat ini adalah bab yang sangat penting. Karena sebagaimana yang kita saksikan, banyak manusia yang terjerumus ke dalam kesyirikan dan beberapa praktek kesyirikan dengan berdoa kepada orang-orang yang telah dikubur, meminta kepada mereka hajat-hajat mereka, meminta kepada mereka hal-hal yang mereka inginkan, dan mereka beralasan bahwasanya permintaan tersebut adalah suatu syafaat. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa ya'buduna min dunillah ma la yanfa'uhum wa la yadhurruhum wa yaquluna haula'i syufa'auna 'indallah." Mereka beribadah kepada selain Allah Subhanahu wa taala, beribadah kepada tuhan-tuhan yang tidak mampu memberikan manfaat kepada mereka ataupun memberikan madarat kepada mereka. Mereka berkata, haula'i syufa'auna 'indallah. Tuhan-tuhan kami ini adalah pemberi syafaat bagi kami di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Perkara ini adalah perkara yang sangat berbahaya. Karena banyak manusia, baik di zaman dahulu ataupun zaman sekarang, terjerumus ke dalam kesyirikan beralasan dengan syafaat. Oleh karena itu, seseorang hendaknya membaca ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala yang menjelaskan tentang perkara syafaat, baik itu syafaat yang diitsbatkan oleh Allah Subhanahu wa taala ataupun syafaat yang dinafikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan penulis Syekh Muhammad bin Abdul Wahhab di dalam kitabnya Kitabut Tauhid telah mengumpulkan bagi kita dalil-dalil dari Al-Qur'an dan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang menjelaskan tentang syafaat ini. Naam, barakallahu fiik. Qala rahimahullahu ta'ala, قال الله عز وجل وأنذر به الذين يخافون أن يحشروا إلى ربهم ليس لهم من دونه ولي ولا شفيع. وأنذر به الذين يخافون أن يحشروا إلى ربهم، أي خوفهم أيها النبي بهذا القرآن الكريم. أنذر به الذين يخافون أن يخشون أن يحشروا إلى ربهم، أن يجمعوا بين يدي الله ويقوموا بين يدي الله وهم المؤمنون الصادقون المخلصون الذين لم يتخذوا من دون الله وليا ولا شفيعا، بل أخلصوا دينهم لله وجعلوا عبادتهم كلها لله، ولم يقبلوا بقلوبهم وأعمالهم وعباداتهم إلى أحد سواه، فهم يخشون ربهم ويرجون رحمته ويخافون عذابه. فقوله سبحانه وتعالى ليس لهم من دونه ولي ولا شفيع، هذا فيه بيان أهل الإيمان أهل التوحيد الذين هذه حالهم في الدنيا، لم يتخذوا من دون الله وليا ولا شفيعا، بل لا يلجؤون إلا إلى الله. الله سبحانه وتعالى مولاهم وملجأهم ومفزعهم، لا يطلبون إلا منه ولا يستغيثون إلا به ولا يتوكلون إلا عليه ولا يصرفون شيئا من العبادة إلا له. Kemudian penulis membawakan firman Allah Subhanahu wa taala yang berbunyi, wa anzir bihil ladzina yakhafuna ay yuhsyaru ila rabbihim laisa lahum min dunihi waliyyun wala syafi'un la'allahum yattaqun. Dan peringatkanlah dengannya orang-orang yang takut untuk dikumpulkan di hadapan Allah Subhanahu wa taala, di hadapan Tuhannya, laisa lahum min dunihi waliyyun wala syafi'. Mereka tidak memiliki penolong ataupun pemberi syafaat selain Allah Subhanahu wa taala, semoga mereka bertakwa. Syekh berkata, wa anzir bihil ladzina yakhafun. Maksudnya, wahai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, peringatilah mereka dengan Al-Qur'an ini. Alladzina yakhafun. Mereka adalah orang-orang yang takut. Orang-orang yang takut ketika nanti mereka dikumpulkan di hadapan Allah Subhanahu wa taala, dibangkitkan di hadapan Allah Subhanahu wa taala, dan mereka adalah orang-orang yang beriman dengan keimanan yang nyata, keimanan yang benar.
orang-orang yang mengikhlaskan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala, orang-orang yang tidak mempersekutukan Allah Subhanahu wa taala dan menjadikan sesembahan selain Allah Subhanahu wa taala. Mereka adalah orang-orang yang hanya beribadah dan menjadikan ibadah mereka semuanya hanya untuk Allah Subhanahu wa taala, tidak menjadikan ibadah mereka kecuali hanya untuk Allah Subhanahu wa taala. Mereka adalah orang-orang yang mengharapkan rahmat Allah Subhanahu wa taala dan takut akan azabnya. Laisa lahum min dunihi waliyyu wala syafi'. Firman ini berkaitan dengan keadaan orang-orang ahli tauhid semasa di dunia. Mereka tidak memiliki penolong ataupun pemberi syafaat kecuali Allah Subhanahu wa taala, karena mereka tidak mengharapkan apapun kecuali kepada Allah Subhanahu wa taala. Mereka hanya kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Mereka hanya beristighatsah kepada Allah Subhanahu wa taala dan hanya bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Naam. Qala rahimahullah, wa qaulu Allah ta'ala qul lillahi asy-syafa'atu jami'a. Hadhihi al-ayah معاشر المستمعين الكرام فيها بيان أن الشفاعة كلها ملك لله، وإذا كانت كذلك فلا تطلب إلا منه سبحانه وتعالى، لأن الشيء لا يطلب إلا من مالكه، فالشفاعة ملك لله ليست لأحد سواه سبحانه وتعالى، فلا تطلب إلا منه، ولا يلجأ في تحصيلها ونيلها إلا إليه سبحانه وتعالى. ولهذا قال سبحانه وتعالى في الآية التي قبل هذه الآية، قال أم اتخذوا من دون الله شفعاء قل أولو كانوا لا يملكون شيئا ولا يعقلون، أي أن الشفعاء المتخذين من دون الله لا يملكون شيئا، والشفاعة كلها ملك لله سبحانه وتعالى الذي له ملك السماوات والأرض. فوجب على كل مسلم ناصح لنفسه أراد لنفسه النصيب والحظ من الشفاعة ألا يطلبها إلا من المالك لها. فمثلا إذا كان يريد أن يشفع له عند الله أنبياؤه وملائكته والصالحون من عباده فليطلب من المالك سبحانه ذلك، لأنه هو الذي يأذن لمن شاء بالشفاعة ويقبل الشفاعة سبحانه وتعالى، فتطلب منه، يقال اللهم شفع في نبيك، اللهم شفع في ملائكتك، اللهم شفع في الصالحين من عبادك، اللهم اجعلني ممن يشفع لهم نبيك، وهكذا يطلب من الله سبحانه وتعالى، لكن لا يتوجه للأنبياء والملائكة والصالحين بالتذلل والخضوع، يخشع لهم ويخضع ويمد يديه إليهم ويسألهم، هذا كله من الشرك واللجوء إلى غير الله وإن سماه صاحبه شفاعة. فالحاصل أن الشفاعة كما بين الله ملك لله كلها، قل لله الشفاعة جميعا، فلا تطلب إلا من الله ولا يلجأ في نيلها إلا إليه سبحانه وتعالى. Kemudian ikhwani wa akhwati fid din, azani Allah wa iyyakum, penulis membawakan firman Allah Subhanahu wa taala yang berbunyi qul lillahi syafa'atu jami'a. Katakan bahwasanya hanya milik Allah Subhanahu wa taala seluruh syafaat itu. Ayat ini ikhwani wa akhwati fid din, azani Allah wa iyyakum, di dalamnya terdapat keterangan bahwasanya seluruh syafaat hanyalah milik Allah Subhanahu wa taala. Maka syafaat tidak diminta kecuali dari Allah Subhanahu wa taala. Karena sebagaimana yang kita tahu, sesuatu tidak diminta kecuali dari orang yang memilikinya. Kita tidak berhak meminta sesuatu kecuali dari seseorang yang memilikinya. Maka syafaat adalah milik Allah Subhanahu wa taala, tidak bisa diminta dari sesuatu selainnya, dan tidak bisa didapatkan dari sesuatu selain Allah Subhanahu wa ta'ala. Oleh karena itu, sebelum ayat ini, Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, amittakhadhu min dunillahi syufa'a. Apakah mereka
menjadikan sesembahan-sesembahan lain selain Allah Subhanahu wa ta'ala sebagai pemberi syafaat, katakan, apakah sesembahan-sesembahan itu memiliki sesuatu ataukah mereka memiliki akal? Ikhwani wa akhwati fiddin, azzani Allah wa iyyakum. Syafaat adalah milik Allah Subhanahu wa ta'ala, Tuhan yang memiliki langit dan bumi, Tuhan yang memiliki segala kekuasaan. Oleh karena itu, hendaknya seorang muslim tidak meminta syafaat kecuali dari Allah Subhanahu wa ta'ala, Tuhan yang maha memiliki syafaat. Dia tidak meminta kepada nabi ataupun orang-orang yang lainnya, tidak meminta kepada nabi, kepada malaikat, kepada orang-orang saleh untuk memberikan syafaat kepada mereka. Akan tetapi seorang muslim harus meminta kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Apabila kita ingin meminta syafaat para nabi, maka mintalah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dan katakan, syafi' fiyya nabiyyak. Ya Allah, berikanlah izin kepada nabimu untuk memberikan kami syafaat. Syafi' fiyya malaikatak. Berikanlah izin kepada para malaikatmu untuk memberikan kami syafaat. Syafi' fiyya ibadakas salihin. Dan berikanlah izin kepada hamba-hambamu yang saleh agar mereka memberikan kami syafaat. Kita meminta kepada Allah Subhanahu wa ta'ala agar para nabi, malaikatnya, dan orang-orang saleh dari para hambanya memberikan kita syafaatnya. Tidak dengan meminta kepada para nabi, malaikat, ataupun orang-orang yang saleh. Jadi syafaat diminta langsung dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka seseorang tidak boleh berdoa menyeru para nabi, para malaikat, dan orang-orang saleh, menjulurkan tangan mereka ke hadapan kuburan-kuburan para nabi ataupun orang-orang saleh yang lainnya untuk mendapatkan syafaat mereka. Karena ini termasuk dari kesyirikan. Kesyirikan mempersekutukan Allah Subhanahu wa ta'ala walaupun dibalut dengan nama yang berbunyi syafaat. Kesimpulannya, seluruh syafaat hanyalah milik Allah Subhanahu wa ta'ala, dan seseorang tidak boleh meminta syafaat apapun kecuali dari Allah Subhanahu wa ta'ala. قال رحمه الله تعالى وقوله تعالى من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. وهذه الآية فيها أن الشفاعة لا تكون مقبولة نافعة عند الله سبحانه وتعالى إلا بهذا القيد الذي جاء في هذه الآية، وهو إذن الله سبحانه وتعالى للشافع. وقد كان المشركون يعتقدون أن من يلجؤون إليهم يشفعون عند الله بغير إذن الله، فأبطل الله ذلك وبين إفكهم في هذا الأمر، وأن الشفاعة إنما تقع في الدار الآخرة بإذن الله فقط، أما بدون الإذن فلا تحصل ولا تنفع. وإنما الشفاعة التي تنفع عند الله سبحانه وتعالى هي ما كان بإذن الله. يومئذ لا تنفع الشفاعة إلا من أذن له الرحمن ورضي له قولا. فبالرضا عن المشفوع له والإذن للشافع ينتفع بالشفاعة. فالحاصل أن هذا فيه بيان للشفاعة المثبتة، وهي ما كان بإذن الله ورضاه عن المشفوع له. وكذلك الآية التي بعدها قول الله عز وجل وكم من ملك في السماوات لا تغني شفاعتهم شيئا إلا من بعد أن يأذن الله لمن يشاء ويرضى. وقوله كم هذا للتكثير، ومعنى لا تغني شفاعتهم شيئا أي لا تجدي ولا تنفع إلا من بعد أن يأذن الله، أي للشافع بالشفاعة، كما قال الله في الآية المتقدمة من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. وهذا في حق الملائكة وهم مقربون إلى الله، فكيف ترجى شفاعة من دونهم ومن سواهم؟ والآية جمع فيها بين الشرطين الإذن والرضا،
إلا من بعد أن يأذن الله أي للشافع ويرضى أي عن المشفوع له. والله سبحانه وتعالى لا يرضى إلا عن أهل التوحيد. Kemudian sang penulis membawakan firman Allah Subhanahu wa taala yang lain yang berbunyi, "Man dzalladzi yashfa'u 'indahu illa bi'idnih." Siapa orang yang mampu memberikan syafaat di sisi Allah Subhanahu wa taala kecuali dengan izinnya. Di dalam ayat ini, ikhwani wa akhwati fid din, azani Allah wa iyyakum, terdapat keterangan bahwasanya syafaat yang diterima di sisi Allah Subhanahu wa taala, syafaat yang akan bermanfaat di sisi Allah Subhanahu wa taala tidaklah diberikan kecuali kepada orang-orang yang mendapatkan izin dari Allah Subhanahu wa taala. Di dalam ayat ini disebutkan satu sifat dari syafaat, yaitu izin Allah Subhanahu wa taala untuk orang yang mendapatkannya. Dahulu orang-orang musyrikun, mereka berpendapat, berkeyakinan bahwasanya Tuhan-Tuhan yang mereka sembah selain Allah Subhanahu wa taala akan mampu memberikan syafaat bagi mereka di akhirat kelak. Maka di dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala jelaskan bahwa di akhirat kelak tidak akan ada yang mampu memberikan syafaat kecuali orang-orang yang telah mendapatkan izin dari Allah Subhanahu wa taala. Orang-orang yang diberikan keridhaan dan izin dari Allah Subhanahu wa taala untuk memberikan syafaat kepada orang lain. Kesimpulannya, maka syafaat yang bermanfaat adalah syafaat bagi orang-orang yang telah mendapatkan izin dan keridhaan dari Allah Subhanahu wa taala. Begitu juga dengan ayat setelahnya yang disebutkan oleh penulis, firman Allah Subhanahu wa taala yang berbunyi, "Wa kam min malakin fis samawati la tughni syafa'atuhum syai'a illa min ba'di ay ya'dzana Allahu liman yasha'u wa yarda." Berapa banyak malaikat-malaikat di langit, mereka tidak mampu memberikan syafaat sedikit pun kecuali setelah mereka mendapatkan izin dari Allah Subhanahu wa taala bagi orang-orang yang dikehendaki dan orang-orang yang diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. Di dalam ayat ini Allah sebutkan, adapun kalimat kam, lafaz kam artinya litakfir, untuk mengungkapkan betapa banyaknya malaikat di langit. La tughni, maksudnya syafaat yang mereka berikan tidaklah bermanfaat kecuali setelah mereka mendapatkan izin dari Allah Subhanahu wa taala dan keridhaannya. Min ba'di ay ya'dzana Allah liman yasha, setelah mendapatkan izin dari Allah Subhanahu wa taala lisyafi', untuk orang yang memberikan syafaat, sebagaimana yang disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala di ayat yang sebelumnya, man dzalladzi yashfa'u indahu illa bi'idnih. Siapa yang mampu memberikan syafaat di sisinya kecuali orang-orang yang telah mendapatkan izin darinya. Ayat ini berkaitan tentang para malaikat Allah Subhanahu wa taala, makhluk-makhluk yang dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Namun walaupun mereka dekat dengan Allah Subhanahu wa taala, tidak menjadikan syafaat mereka bermanfaat di sisi Allah Subhanahu wa taala kecuali setelah mereka mendapatkan izin dan keridhaan dari Allah Subhanahu wa taala. Lalu bagaimana halnya dengan orang-orang atau makhluk-makhluk lain selain malaikat yang kedudukannya tidak pasti di sisi Allah Subhanahu wa taala? Oleh karena itu, ikhwani wa akhwati fid din, azani Allah wa iyyakum, syafaat yang akan bermanfaat nanti di sisi Allah Subhanahu wa taala adalah syafaat yang memiliki dua sifat. Yang pertama adalah keridhaan Allah Subhanahu wa taala, yang kedua adalah izin dari Allah Subhanahu wa taala, baik untuk orang yang memberikan syafaat ataupun orang yang menerima syafaat. قال المصنف رحمه الله تعالى: وقول الله عز وجل: قل ادعوا الذين زعمتم من دون الله لا يملكون مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض وما لهم فيهما من شرك وما له منهم من ظهير ولا تنفع الشفاعة عنده إلا لمن أذن له. قال شيخ الإسلام أبو العباس بن تيمية رحمه الله تعالى: نفى الله عما سواه كل ما يتعلق به المشركون، فنفى أن يكون لغيره ملك أو قسط منه أو يكون عونا لله، ولم يبقى إلا الشفاعة، فبين أنها لا تنفع إلا
لمن أذن له الرب، كما قال تعالى: ولا يشفعون إلا لمن ارتضى. فهذه الشفاعة التي يظنها المشركون هي منتفية يوم القيامة كما نفاها القرآن. وأخبر النبي صلى الله عليه وسلم أنه يأتي فيسجد لربه ويحمده، لا يبدأ بالشفاعة أولا، ثم يقال له: ارفع رأسك وقل يسمع وسل تعطى واشفع تشفع. وقال له أبو هريرة: من أسعد الناس بشفاعتك يا رسول الله؟ قال: من قال لا إله إلا الله خالصا من قلبه. فتلك الشفاعة لأهل الإخلاص بإذن الله، ولا تكون لمن أشرك بالله. وحقيقته أن الله سبحانه هو الذي يتفضل على أهل الإخلاص فيغفر لهم بواسطة دعاء من أذن له أن يشفع ليكرمه وينال المقام المحمود. فالشفاعة التي نفاها القرآن ما كان فيها شرك، ولهذا أثبت الشفاعة بإذنه في مواضع، وقد بين صلى الله عليه وسلم أنها لا تكون إلا لأهل التوحيد والإخلاص. انتهى كلامه رحمه الله تعالى. Kemudian ikhwani wa akhwati fiddin, azani Allah wa iyyakum, penulis membawakan firman Allah Subhanahu wa taala yang berbunyi: "Qul id'u alladhina za'amtum min dunillah la yamlikuna mithqala dzarratin fis samawati wala fil ard wama lahum fihima min syirkin wama lahu minhum min dhahir wala tanfa'u asy-syafa'atu indahu illa liman adzina lah." Allah Subhanahu wa taala berfirman, katakan, serulah Tuhan-Tuhan yang kalian sangkakan selain Allah Subhanahu wa taala. Mereka tidak memiliki sebesar dzarrah pun kekuasaan di langit maupun di bumi. Mereka tidak memiliki saham dalam penciptaan langit dan bumi, dan mereka pun tidak memiliki sekutu. Wala tanfa'u asy-syafa'atu indahu illa liman adzina lah. Dan tidaklah syafaat bermanfaat di sisi Allah Subhanahu wa taala kecuali bagi orang-orang yang telah mendapatkan izin dari Allah Subhanahu wa taala. Kemudian penulis membawakan perkataan Abul Abbas Syekhul Islam Ibn Taimiyah. Beliau berkata, Allah Subhanahu wa taala menafikan segala sesuatu yang dikaitkan pada musyrikin. Allah Subhanahu wa taala menafikan kekuasaan bagi Tuhan-Tuhan selainnya, atau bagian-bagian bagi Tuhan-Tuhan selainnya. Mereka bukanlah pembantu bagi Allah Subhanahu wa ta'ala. Tidak tersisa sedikit pun kecuali syafaat. Maka dalam ayat ini Allah Subhanahu wa ta'ala menjelaskan bahwasanya syafaat tidak akan bermanfaat kecuali bagi orang-orang yang telah mendapatkan izin dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebagaimana Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, wala yashfa'una illa liman irtada. Dan tidaklah memberikan syafaat kecuali orang-orang yang mendapatkan ridha dari Allah Subhanahu wa taala. Syafaat ini yang disangkakan oleh para orang-orang musyrikun adalah syafaat manfiyah, syafaat yang dinafikan, sebagaimana yang dinafikan oleh Al-Qur'an. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengabarkan annahu ya'ti fayasjudu li rabbih wa yahmaduh, bahwa nanti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan datang, beliau akan bersujud kepada Tuhannya dan memuji Allah Subhanahu wa taala. Nanti Rasulullah di hari kiamat akan datang dan bersujud kepada Tuhannya dan memuji Allah Subhanahu wa taala. La yabda'u bisyafa'ati awwala. Rasulullah tidak memulainya dengan syafaat sampai Allah Subhanahu wa taala berkata kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, irfa' ra'sak, angkatlah kepalamu, wa qul yusma', katakan maka perkataanmu akan didengar, wasal tu'ta, mintalah kamu akan diberikan, washfa' tushaffa', mintalah syafaat, mintalah izin untuk memberikan syafaat, maka engkau akan diberikan izin untuk memberikan syafaat. Maka Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu pernah berkata kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bertanya kepadanya, man as'adun nasi bi syafa'atik, siapa orang yang paling bahagia dengan syafaatmu wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Rasulullah menjawab, man qala la ilaha illallah khalisan min qalbih,
Mereka adalah orang-orang yang berkata, La ilaha illallah, tiada Tuhan yang berhak disembah kecuali Allah subhanahu wa ta'ala, ikhlas dari hatinya. Inilah syafaat yang hanya didapatkan oleh orang-orang yang memiliki keikhlasan dalam hatinya atas izin Allah subhanahu wa ta'ala. Dan syafaat ini tidak didapatkan oleh orang-orang yang bersekutukan Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani wa akhwati fiddin, azzani Allah wa iyyakum. Adapun hakikat syafaat, Allah subhanahu wa ta'ala, sesungguhnya Allah subhanahu wa ta'ala ialah zat yang memberikan keutamaan kepada orang-orang yang memiliki keikhlasan dalam hatinya, sehingga Allah subhanahu wa ta'ala mengampuni mereka dengan wasitah, dengan perantara doa orang-orang yang memberikan syafaat bagi mereka. Doa orang-orang yang memberikan syafaat dan memuliakan mereka agar mereka, orang-orang yang ikhlas ini, mendapatkan tempat yang terpuji di sisi Allah subhanahu wa ta'ala. Adapun syafaat yang dinafikan oleh Al-Quran adalah syafaat yang di dalamnya terdapat syirik. Oleh karena itu, Allah subhanahu wa ta'ala mengisbatkan syafaat dengan izinnya di dalam ayat-ayat yang telah disebutkan tadi. Waqad bayyana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, dan Nabi sallallahu alaihi wasallam telah menerangkan bahwasanya syafaat tersebut tidak akan didapatkan kecuali oleh orang-orang ahli tauhid dan ikhlas, orang-orang yang memiliki tauhid dan keikhlasan. Sampai di sini selesai perkataan Syekhul Islam Ibn Taimiyah. ونتأمل معاشر المستمعين الكرام في هذه الآية من سورة سبأ: قل ادعوا الذين زعمتم من دون الله لا يملكون مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض وما لهم فيهما من شرك وما له منهم من ظهير ولا تنفع الشفاعة عنده إلا لمن أذن له. فإن هذا السياق العظيم فيه إبطال للشرك وقطع لشجرة الشرك من عروقها، وإبطال لكل ما يتعلق به المشرك بالتجاءه لغير الله وسؤاله لغير الله، لأن من يدعى أيا كان لا بد أن يكون مالكا حتى يدعى، والله سبحانه وتعالى نفى ذلك عن كل من يدعى من دون الله. والمراد بالملك أي الملك الاستقلالي، لا الملك الذي حصل له بتمليك الله له إياه. فأبطله الله بقوله: لا يملكون مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض. فإن لم يكن مالكا فثمة أمر أقل من ذلك، إن وجد استحق من وجد فيه ذلك أن يدعى، وهو أن يكون مشارك للمالك، عنده مشاركة للمالك في الملك ولو في شيء قليل. فأبطل الله ذلك، قال: وما لهم أي الذين يدعون من دون الله فيهما أي السماوات والأرض من شرك. إذن لا مالك ولا شريكا للمالك، ثمة احتمال ثالث دون هذين الاحتمالين، إن وجد استحق من وجد فيه ذلك أن يدعى، وهو أن يكون ظهيرا للمالك، معاونا للمالك، يحتاج إليه المالك في الرأي والمشورة. فأبطل الله ذلك بقوله: وما له أي الله منهم أي المدعوين من دونه من ظهير. إذن لا مالك ولا شريكا للمالك ولا معينا للمالك، بقي احتمال رابع إن وجد أيضا يستحق أن يدعى، وهو أن يملك الشفاعة الابتدائية عند المالك بدون إذن المالك. فأبطل الله ذلك بقوله: ولا تنفع الشفاعة عنده إلا لمن أذن له. ولهذا وصف بعض العلماء أن هذه الآية قطعت شجرة الشرك من عروقها ولم تبقي لمشرك متعلق. وبهذا معاشر المستمعين الكرام ينتهي ما يتعلق بهذه الترجمة، وأسأل الله الكريم أن ينفعنا وإياكم أجمعين بما علمنا، وأن يزيدنا علما، وأن يوفقنا لكل خير، إنه سميع قريب مجيب. وإلى لقاء آخر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kemudian ikhwani wa akhwati fiddin, azzani Allah wa iyyakum, hendaknya kita memperhatikan dan mentadaburi ayat ini, yaitu ayat dalam surat Saba, firman Allah Subhanahu wa taala yang berbunyi: "Qul id'ul ladzina za'amtum min dunillah
la yamlikuna mithqala dzarratin fis samawati wala fil ard wama lahum fihima min syirkin wama lahu minhum min dhahir wala tanfa'u asy-syafa'atu indahu illa liman adzina lah. Katakan, serulah Tuhan-Tuhan yang kalian sangkakan selain Allah Subhanahu wa ta'ala. Mereka, Tuhan-Tuhan tersebut, tidak memiliki kekuasaan sebesar dzarrah pun di langit maupun di bumi. Mereka tidak memiliki saham dalam penciptaannya, dan mereka bukanlah pembantu Allah Subhanahu wa ta'ala dalam menciptakannya. Wala tanfa'u asy-syafa'atu indahu illa liman adzina lah. Dan syafaat tidaklah bermanfaat di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala kecuali bagi orang-orang yang telah mendapatkan izin dari Allah Subhanahu wa ta'ala untuk memberikannya. Ikhwani wa akhwati fid din, azani Allah wa iyyakum. Konteks ayat ini adalah konteks yang sangat agung, karena di dalamnya Allah Subhanahu wa ta'ala memotong pohon kesyirikan dari akarnya. Allah membatilkan seluruh kesyirikan dari pusatnya. Karena seseorang tidaklah diminta kecuali karena ia memiliki sesuatu. Siapapun itu, tidaklah kita berhak untuk meminta darinya kecuali memang orang tersebut memiliki kekuasaan atas apa yang kita minta. Yang dimaksud dengan kekuasaan di sini al-mulkul istiqlali, kekuasaan penuh, bukan kekuasaan yang telah Allah Subhanahu wa ta'ala titipkan kepadanya. Apabila seseorang memiliki kekuasaan untuk mengatur dunia ini, memberikan syafaat selain Allah Subhanahu wa ta'ala, maka ia berhak untuk kita mintai syafaat. Namun pada hakikatnya tidak ada seseorang yang memiliki kekuasaan di langit ataupun di bumi kecuali Allah Subhanahu wa ta'ala. Oleh karena itu, di dalam ayat ini Allah Subhanahu wa ta'ala menjelaskan bahwa sesembahan selain Allah Subhanahu wa ta'ala, mereka tidak memiliki kekuasaan sedikit pun, sebesar dzarrah pun di langit maupun di bumi. Kemudian Allah terangkan bahwasanya bukan hanya kekuasaan yang tidak mereka miliki, mereka pun tidak memiliki saham dalam menciptakan langit dan bumi. Dan juga Allah Subhanahu wa ta'ala terangkan bahwasanya Tuhan-Tuhan yang disembah selain Allah tidaklah menjadi pembantu Allah Subhanahu wa ta'ala dalam menciptakan langit dan bumi. Maka Allah Subhanahu wa ta'ala membatalkan kekuasaan mereka, ketuhanan mereka. Karena mereka tidak memiliki kekuasaan, tidak memiliki saham sedikit pun, dan tidak membantu Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan kemungkinan yang terakhir, Allah Subhanahu wa ta'ala sebutkan bahwa mereka tidak mendapatkan izin untuk memberikan syafaat kepada orang selain mereka. Oleh karena itu, Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, وَلَا تَنْفَعُ الشَّفَاعَةُ إِنْدَهُ إِلَّا لِمَنْ أَذِنَ لَهُ. Dan tidaklah bermanfaat syafaat di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala kecuali untuk orang-orang yang mendapatkan izin dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Sampai di sini penjelasan kitab Tauhid. Kemudian Asy-Syaikh menutup kajian pada sore hari ini dengan mengucapkan salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.